البحر بلا سفينة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم لك الحمد كله، لا قابض لما بسطت ولا باسط لما قبضت، ولا هادي لمن أضللت ولا مضل لمن هديت، ولا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت، ولا مقرب لما باعدت ولا مباعد لمن قربت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. Di awal langkah yang pertama, mari kita memuji kepada satu zat yang terpuji tanpa harus dipuja, kepada satu zat yang selalu agung tanpa harus disanjung. Dialah Allah Azza wa Jalla, yang mana oleh Allah hingga nibak detik yang mulia nyoe mantong neupeusampoe kepada geutanyoe saboh dan dua boh teulafah sapoe treuk. Dalam harapan dan impian, nikmat lafah nyang mantong Allah peusinggah keupada geutanyoe, beujeuet kheueh sibagai pangkai, beujeuet kheueh sibagai modal untuk tatuboh desya geutanyoe teuhadab Allah dan tatuboh desya geutanyoe di antara sesama. Berbicara dosa adalah sesuatu yang lumrah dalam kehidupan geutanyoe. Hari demi hari nyang geutanyoe jalani, menit demi menit nyang geutanyoe lewati, kita selalu berdosa kepada Allah. Kita selalu berdosa di antara sesama. Berbicara dosa itu adalah sesuatu yang lumrah dan pasti terjadi dalam udeb geutanyoe. Yang namun, yang perlu diperbaiki, mandum-mandum geutanyoe adalah dalam keadaan salah. Inti daripada kesalahan, inti daripada kehidupan, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sesudah melakukan dosa. Manusia yang lupa terhadap dosa, sehingga taubat tak pernah ia bayangkan, maka mara bahaya malapetaka yang besar sedang menantinya. Sebagaimana Rasulullah telah bersabda, "Alamatus syaqawati arba'atun, nisyanuz dzunubil madiyah, wa hiya indallahil mahfudah." Neupeugah lé Rasulullah, "Wahai umat lôn, bèk na di antara gata salah saboh daripada peuet boh tanda nyang lôn peugah nyoe." Tanda nyang Rasulullah maksud disinoe yaitu tanda ceulaka. Tanyoe nyang tamita lam udeb nyoe keubahgiaan, keusuksesan, bukan keugagalan. Maka Rasulullah neupeuingat bak geutanyoe. Neupeugah lé Rasulullah, tanda manusia ceulaka na peuet macam. Makna ceulaka inoe asoe neuraka jahanam, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Siapa manusia yang pertama yang neucap lé Allah Ta'ala dalam keadaan celaka? Dialah nisyanuz dzunubil madiyah wa hiya indallahil mahfudah. Manusia yang lupa terhadap dosa yang telah ia lakukan, wa hiyal mahfudah. Yang padahal dosa yang telah kita lakukan telah tercatat dalam buku malaikat, kekal hingga hari akhirat akan diperlihatkan di hadapan Allah. Maka salah saboh doa nyang paleng gét nyang neuyuem doa lé para salafus saleh, ulama tasawuf, geutanyoe tameudoa nyang seuréng bagian beuseuhat badan, seuhat pikeran, mudah raseuki, jeuet hana peue-peue. Tapi beutateupeue na saboh doa nyang paleng gét nyang geupeuwajéb meudoa bak geutanyoe. Peue treuk doa nyan? Ya Allah, neubuka pintoe até lôn, ya Allah, mangat teuingat lôn teuhadab desya nyang ka lheueh lôn lakukan, ya Allah. Seulanjutnya, ya Allah, neubi taufik dan hidayah Droeneuh, ya Allah, untuk lôn beutaubat teuhadab desya nyang ka lheueh lôn lakukan. Mara bahaya rayeuk bagi geutanyoe apabila na desya lheueh tapeubuet tuwoe teuh. Pakon? Watée tuwoe keu desya, keu taubat hana pernah terbayangkan. Lupa bertaubat kembali kepada Allah dalam keadaan berlumuran dengan dosa, maka manusia itu ancang-ancang asoe neuraka jahanam, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Tanyoe mi taakui ureueng nyoe. Mandum tanyoe na tajak masa SD, pura-pura masa SD nyan gohlom balek. Mandum tanyoe na talewati masa sikula SMP, nyan lam masa SMP nyan dimna desya tapeubuet. Soe na teuingat ureueng nyoe? Lam kawan nyoe soe na teuingat ubé na desya nyang tapeubuet masa SMP, soe na teuingat? Hana. Mandum tanyoe na talewati masa SMA walau hana tajak sikula. Nyan desya nyang takeurjakan masa SMA nyan soe na teuingat ureueng nyoe? Meupo-po sinyak teungku. Tanyoe nyang gét teuingat teuh péng rhot. Meuh hana pat lé peuduek nyan gét teuingat teuh. Selanjutnya beranjak geutanyoe kepada masa muda, dewasa hingga menjelang kepada masa tua, bahkan kita sudah sangat dekat dengan alam barzakh. Maka meudoa bak Allah, "Ya Allah, uroe nyoe mantong neubri keuseumpatan keupada lôn, neubuka pintoe até lôn, ya Allah, untuk lôn ingat dan beuteuingat lôn teuhadab desya nyang ka lheueh lôn tuan lakukan." Selanjutnya, selawat bertangkai salam. Marilah sama-sama geutanyoe alamatkan tameudoa bak Allah beuneupeutrok lé Allah Taala. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Meuneupeutrok lé Allah keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dengan berkatnyalah hari ini ada saya, ada anda, ada dia, ada kita semua. Itu semua adalah berkat kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila mana Rasulullah tidak hadir ke alam dunia ini, harus kita ketahui, tidak ada saya, tidak ada anda, tiada ada dia, tidak ada kita semua. Pakon Allah neumeujanji, Allah han neupeugét sapeue-sapeue putra nyang kana uroe nyoe, keucuali kareuna Nabi Muhammad. Maka taakui ataupun tidak, tasadari ataupun hana, Nabi Muhammad adalah merupakan salah satu nikmat terbesar yang pernah Allah hadirkan dalam kehidupan geutanyoe. Rasulullah adalah manusia yang sangat berjasa kepada geutanyoe. Maka alangkah lé geutanyoe bahaya dan kurang ajar, hana wajar sikap geutanyoe apabila hari-hari nyang geutanyoe lewati tanpa berselawat kepada Rasulullah. Hari-hari nyang geutanyoe lewati, lé geutanyoe tidak menjalankan apa yang diperintah oleh Rasulullah dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Rasulullah. Selanjutnya, selawat bertangkai salam sama-sama geutanyoe alamatkan kepada para al dan sahabat-sahabat beliau sekalian, yang mana oleh mereka semua telah seiring bahu seiring langkah dalam membantu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tujuannya hanya satu, yaitu untuk menegakkan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, kata-kata rahmat dan keampunan saban sabe geutanyoe lakée bak Allah. Kiranya Allah beuneupeutrok kepada seluruh para alim ulama, baik ulama nyang ka neuwoe bak Allah maupun ulama nyang mantong na sidroe dua treuk di teungoh-teungoh geutanyoe. Yang mana dengan berkat ilmunya para alim ulama, dengan berkat perjuangannya para alim ulama, tanyoe uroe nyoe berada pada satu agama yang benar-benar diridai dan diterima oleh Allah. Sebagaimana janji Allah, "Innad dina indallahil Islam." Singoh uroe akhirat nyang na neuteurimong lé Allah Taala tok saboh agama, yaitu agama Islam. Bila seandainya kon gara-gara perjuangan dan ilmunya para alim ulama, mungkin lé geutanyoe mantong dalam agama putra nyang ka lheueh geumeuagama lé nek-nek geutanyoe jameun. Meunyoe nek tanyoe awai jameun geumeuagama deungon agama Kristen, otomatis geutanyoe uroe nyoe mantong dalam agama Kristen. Bila nèk geutanyoe awai geumeuagama deungon agama Hindu, otomatis geutanyoe uroe nyoe mantong dalam agama Hindu. Tapi pada kenyataan, kita hari ini sedang berada dalam satu agama yang benar-benar dalam pandangan Allah. Kenapa? Karena dengan berkat ilmu dan perjuangannya para alim ulama. Maka jangan sia-siakan para alim ulama nyang mantong na di teungoh-teungoh geutanyoe. Hargai mereka, ambil kesempatan, tuntutlah ilmu kepada mereka. Jangan kita sia-siakan. Pakon? Karena ulama nyan adalah barang yang sangat berharga dan istimewa dalam pandangan Allah. Tanyoe nyang duek-duek inoe uroe nyoe, tateupeue sôk bajèe, tateupeue pakai jilbab, pakon? Gara-gara ileumèe ulama. Tanyoe watèe karu lam rumoh tangga, keular masalah antara lakoe ngon peurumoh, keular masalah lakoe deungon aneuk, masalah ureueng syik deungon aneuk. Pakon? Gara-gara ilmunya para alim ulama. Nyang jatah droe putra, agama Islam adalah agama kesejahteraan. Sejahtera pribadinya dan mensejahterakan orang lain. Tapi pada kenyataan uroe nyoe, ka meubalek. Putra meubalek, ata nyang diharapkan hana lé lagèe kenyataan. Nyang diharapkan lé sidroe peurumoh nyang sah, lakoe nyang sah nyan beujeuet keu peulindong teuhadab istrinya. Sidroe lakoe nyang sah beujeuet keupada peunyelamat teuhadab suaminya. Tapi pada kenyataan hari ini ada kejadian, seorang suami sah membunuh istri sah dengan tangannya sendiri. Kenapa kebalikan yang terjadi? Penyelamatan yang diharapkan, pengkhianatan yang didapati. Pakon? Karena ureueng Islam ka geuboh ulama. Karena ureueng Islam hana geuboh yum lé para ulama. Ureueng Islam han lé geutem geutuntut ileumèe bak para ulama. Seorang anak juga demikian. Sidroe ureueng syik le that ka geuboh teunaga, le that ka geuboh harta untuk geupeurayeuk sidroe aneuk. Nyang geuharapkan putra bantuan daripada sidroe aneuk apabila aneuk nyan ka rayeuk. Nyang geuharapkan putra seunyuman nyang dibi oleh sidroe aneuk apabila aneuk nyan ka rayeuk. Pada kenyataannya juga kebalikan yang terjadi. Sidroe aneuk kandong poh ma kandong. Sidroe aneuk kandong poh yah kandong. Até takira putra urusan. Sidroe aneuk kandong poh mak kandong. Padahai mak teuh nyan geuplah tuboh geuro darah bak geupeulahé tanyoe aneuk. Tapi watèe ka rayeuk tanyoe aneuk, pakon keubalikan nyang tabalah. Watèe taseutôt masalah, jawabannya karena orang Islam tidak mau lagi berpegang pada ilmu Islam. Han geutem jak lé bak ulama. Selanjutnya, kata-kata ta'zim wa ikram lôn tuan kepada seluruh gurèe-gurèe lôn tuan nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Yang mulia gurèe kamoe Abi, yang mulia Gurèe Khalili dari Jeunieb, selanjutnya Raja Imum Syik Masjid nyang tanyoe cintai nyoe, yang terhormat Teungku Keuchik, yang mulia Teungku Imum seluruh perangkat, selanjutnya kepada seluruh panitia, baik daripada kalangan ureueng muda maupun kalangan ureueng tuha, lôn tuan pribadi mengucapkan banyak terima kasih, yang mana dengan berkat persatuan dan kesatuan mereka, hingga mimbar yang lagèe nyoe indah, suasana yang begini menenangkan, ka terasa dan terlihat oleh mata ulèe geutanyoe banmandum. Bila seandainya para panitia tidak mau bersatu, dalam artian centang perenang, suka bermain minyak di dalam air, pandai menggunting di dalam lipatan, disersi keluar daripada persatuan, acara nibak uroe nyoe tak akan pernah terwujud. Kenapa demikian? Karena bila kita menginginkan kepada sebuah kemenangan, maka harus didasari oleh sebuah kekuatan. Kita ingin kepada kekuatan, harus dilatarbelakangi oleh persatuan. Kita butuh kepada persatuan, maka harus bermodal silaturahmi. Tanpa silaturahmi, persatuan tak akan pernah ada. Tanpa persatuan, kekuatan tak akan pernah terwujud. Tanpa kekuatan, kemenangan ibarat daripada satu mimpi. Peusan lôn tuan bak para panitia, persatuan nyang kana nyoe neubina neuorganisir sampai trok bak watée nyang harus tapeugét acara lom nibak teumpat nyang mulia nyoe. Ngon nyang kana uroe nyoe nyan ngon nyan neupeutheun. Panitia ngon nyang kana uroe nyoe nyan ngon nyan neupeutheun. Nyang gohlom na neukawot, meunyoe jak neusambot. Teukeudi droen panitia watée neupeukab buet, watée neuneuk peugét acara bak buet agama di matrek-atrek ureuëng, bék susah neuh. Bék gundah neuh. Buet agama tameudoá bak Allah beu ikhlaih teuh. Balasan jih pahala. Geutuka singoh ngon syeuruga. Syeuruga nyan han sép tatamong ngon péng gri. Han lagut oi meuribée bak syeuruga. Han deuh pintoe. Bék ilée syeuruga. Hotel bintang lima nyang ka tadeungoe-deungoe, meutateupat dah uroe nyoe pat hotel bintang lima nyan. Tadeungoe-deungoe tok tanyoe. Bék ilée tatamong, tateupat tan. Pakon, hai tanyoe meunurot droe teumudeb. Nyan na iwoe ureuëng kaya sidroe-droe awak meurantau jiôh ipeugah i Medan na hotel bintang lima, tadeungoe mantong. Bintang lima nyan, nyan putra ka spesial inoe donya. Harga nginap jih simalam kadang 2 juta, 5 juta. Nyan nyang pura-pura teumpat jih. Syeuruga treuk. Kan ka neudeungoe ceurita syeuruga. Putra nyang na lam syeuruga hana saban keu lam donya. Tapajoh ubé hawa, WC hana payah tajak. Hawa teuboh kayée nyan ukheue u ateueh, boh jih u miyueb. Uroe nyoe hawa teuh ubé taék lé. Nyan hana payah rekap peureudée. Pakon? Boh ipucok. Ukheue i miyueb. Bék patah seumangat neuh. Teupakat deungon han geutem jak, lôn yakin bak gampông nyoe hana. Ha, insya Allah, persatuan nyoe leungkap. Seandai jih na, dan kalau memang na ureuëng laén teumanyong bak ureuëng droe, imeungalu. Neubi saran. Neupeuleumah jalan. Pakon? Bak peubuet agama nyoe, nyoe hana ramé ureuëng. Beda ngon pakat peuduek turnamen bola. Kan galeng keudroe. Beda ngon tapakat peuduek keyboard. Pakon? Syeuruga barang meuhai. Ureuëng tamong syeuruga, ureuëng hebat-hebat. Ureuëng hebat-hebat nyan hana ramé-ramé teungku. Pakon dit that lé geutanyoe panitia santun yatim? Ureuëng hebat-hebat panitia nyan. Ureuëng luar biasa, ureuëng hebat-hebat hana jeuet ramé-ramé. Pakon? Até ka ramé hana hebat lé. Ngieng presiden lam saboh nanggroe, na saboh nanggroe, saboh negara dua droe presiden. Na dua droe Jokowi inoe. Hana dua droe Jokowi Indonesia, pakon presiden wajéb sidroe, pakon? Presiden nyan orang nomor satu di negara. Meunyoe saboh nanggroe nyang ka limong droe presiden, hana hayeue lé presiden nyan. Nyan keuh bahan peugangan. Watée neujak na rintangan, watée neupeulaku na tantangan. Neuingat, nyoe memang jalan jak bak syeuruga tajak. Syeuruga teumpat meuhai, han lewat tanyoe ngon péng gri. Maka pertahankan persatuan yang sudah ada. Selanjutnya, kata-kata ta'zim wa ikram lôn tuan kepada seluruh para yatim dan piatu, yang mana dengan berkat kehadiran mereka, meusabab geutanyoe uroe nyoe na di bak teumpat nyoe. Seukeulumit gambaran singkat ka lheueh neusampaikan oleh gurée lôn tuan, gurée nyoe bersama gurée Khalili sanyoe. Cuman bacut tambahan barangkali berkenan di até ureuëng droeneuh untuk lôn sampaikan bacut treuk. Kon bermakna lôn lingkeue gurée, tapi nyoe teumasok peusan Abiya. Tanyoe nyang mantong tamudeb di alam dunia nyoe, jangan pernah memandang para yatim dan piatu itu sebelah mata. Jangan pernah tanyoe menganggap kehadiran para yatim adalah sebuah kekurangan dalam lingkungan geutanyoe. Bèk, Teungku. Kehadiran para yatim membuat suasana udép geutanyoe terganggu. Bèk, Teungku. Pakon? Karena aneuk yatim meutuwah nyan adalah sebuah kelebihan nyang geujok lé Allah Taala kepada geutanyoe. Tanyoe manusia nyang cerdas, tanyoe manusia nyang waras, nyang namanya sesuatu nyang leubeh pasti tacok. Istimewa that para yatim dalam pandangan Allah. Mulia that para yatim dalam pandangan Rasulullah. Pernah satu kejadian, Rasulullah neuteubiet dari rumoh nibak beungoh uroe raya. Rencana Rasulullah neujak seumayang uroe raya u masjid. Tiba-tiba dalam perjalanan, Rasulullah melihat sekelompok anak-anak sedang bermain. Tapi lam kawan aneuk miet nyang meu'en-meu'en nyan, na sidroe aneuk miet nyang beda watèe neukalon lé Rasulullah. Aneuk miet nyang laén seulaén sidroe nyan pakaian dalam keuadaan barô. Péng na sajan nyan, bajèe jih barô, luweue jih barô. Tapi na sidroe aneuk ka idua sagoe, hanjeuet lôn peugah. Idua bak sagoe ka itumpang keu ngieng ngon imeu'en. Itu pula aneuk meutuwah nyan beungoh nyoe beungoh uroe raya. Ngon nyang laén cerita, lôn nyoe bajèe barô nyang kusok nyoe takeubloe lé mak. Silop nyang kusok nyoe, nyoe takeubloe lé ayah. Hanya mendengar cerita aneuk meutuwah nyoe, itanyong lé até, mak lôn pat keuh beungoh nyoe? Ayah lôn ho keuh? Aneuk meutuwah nyan bajèe brôk. Meuimanoe tan nibak beungoh nyan. Tiba-tiba Rasulullah dalam perjalanan terhenti langkahnya. Neudong neugusuek ulèe aneuk meutuwah nyan. Neutanyong, "Aneuk meutuwah, pakon meunoe pakaian gata?" Peugah, "Ya Rasulullah, seubeutôi jih lôn, lôn duek inoe. Teungoh lôn preh mak lôn pat. Teungoh lôn preh ayah lôn pat." Tanyong lé Rasulullah, "Man ho geujak ayah gata, aneuk meutuwah?" "Nyang na lôn teupeue, ya Rasulullah, lôn deungoe-deungoe bak ureueng, ayah lôn ka geujak sajan Muhammad." Nyan meunyoe dalam cerita nyan, aneuk meutuwah nyan hana jiteupeue bahwa nyang teumanyong nyan adalah Nabi Muhammad, hana jiteupeue. "Ho ayah gata, aneuk meutuwah?" "Lôn deungoe-deungoe bak ureueng nyoe, ayah lôn ka geuseutôt Muhammad. Ka geujak dalam prang sabilillah, geujak bantu agama Allah. Dari uroe nyan geujak sampoe uroe nyoe, lôn preh gobnyan woe, tapi gobnyan hana deuh-deuh, ya Rasulullah. Dan uroe nyoe lôn harab teukeudi hana meurumpok ngon ayah lôn, beumeurumpok lôn deungon Nabi Muhammad. Keupeue lôn keuneuk tanyong ayah lôn ho ka?" Teuduek Rasulullah neudeungoe nyan kisah. Pakon? Karena aneuk meutuwah nyan adalah aneuk ureueng nyang bantu agama Allah. Maka neucok aneuk meutuwah nyoe, neupuwoe u rumoh Rasulullah, neupeusôk pakaian, neubi makanan, dan neuyue anggab Rasulullah nyan adalah sebagai ayah aneuk meutuwah nyan. Nyoe meunoe Rasulullah geupeutimang para yatim. Maka jangan pernah lé geutanyoe taanggab kehadiran para yatim nyan adalah sebuah bahan gangguan bagi tanyoe, hanjeuet. Kehadiran para yatim adalah kehadiran rahmat di teungoh-teungoh geutanyoe. Kehadiran para yatim adalah kehadiran nikmat yang ditawarkan oleh Allah Taala kepada geutanyoe. Hingga Allah Taala gara-gara istimewanya para yatim na saboh pintoe syeuruga deungon uroe akhirat, nyang pintoe nyan khusus geubuka lé Allah kepada ureueng nyang peutimang para yatim. Nyang hana peutimang para yatim tidak boleh masuk itu pintoe. Khusus kepada ureueng nyang peutimang para yatim. Rasulullah juga membuat jaminan. Kafilul yatimi lahu aw li ghairih, ana wa huwa kahataini fil jannah. Neupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang peutimang aneuëk yatim, baik aneuëk yatim nyan daripada keuluwarga droe, abang teuka meuninggai na keubah aneuëk tapeutimang lé geutanyoe. Aw li ghairih, atau aneuëk yatim nyan daripada pihak keuluwarga laén. Lam keuluwarga tanyoe hana aneuëk yatim, tapi lam gampông tanyoe na aneuëk yatim. Ureuëng nyan meunyoe geutem peutimang aneuëk yatim, neupeugah lé Nabi, "Ana wa huwa kahataini fil jannah." Ureuëng nyang peutimang yatim deungon lôn dalam syeuruga krab teumpat lagée dua neuk aneuëk jaroe nyoe. Meupo-po sinyak mi duek ngon Rasulullah. Bék lé tapeugah meusapat ngon Rasulullah, meutamong syeuruga nyoe hana teuh kheun lom nyoe. Dosa geutanyoe ka tapeugah bunoe. Salah saboh jalan bertaubat, mengharap ampunan daripada Allah Taala, nyoe keuh ngon jalan-jalan lagée-lagée acara nyoe. Tapeugét zikir, tasantuni para yatim. Keupeue? Harapan Allah Taala geupeumeuáh dosa geutanyoe nyang ka lheueh talakukan. Nyan jaminan Rasulullah. Maka bék ragu geutanyoe. Dimna balasan nyang neubalah lé Allah Taala apabila lé geutanyoe tatem sambot, tatem kawot, tatem bi gaséh sayang keupada para yatim dan piatu. Meunyoe biet lé geutanyoe han tatem peutimang para yatim, peue teuma mara bahaya nyang geubri lé Allah Taala keupada geutanyoe? Nyang pasti pada kali peurtama murka Allah Taala pasti trok. Nyang keudua lagée awak peugah, tamudeb lam donya nyoe na huköm karma. Kheun ureuëng lom huköm alam, tapi keubiet putra sunnatullah. Makna jih putra, tanyoe nyang ka udeb nyoe hana tujan bak nyang meuninggai deh. Uroe nyoe mantong tamudeb lam saboh rumoh. Lam rumoh nyan mantong na tanyoe mak, lam rumoh nyan mantong na geutanyoe ayah, lam rumoh nyan mantong na aneuëk geutanyoe. Aneuëk geutanyoe nyan macam-macam, na nyang ka rayeuk, na nyang mantong ubit. Keu singoh lusa minggu keue kiban mantong meusapat ngon aneuëk gohlom meunendée. Pakon malek mawöt hana geusaméh tanyoe deungon ija. Kadang uroe nyoe mantong meusapat saja aneuëk teuh. Lusa minggu keue thon ukeue. Ék mantong aneuëk nyan watée hôi ayah na ikeue. Nyoe tah na meunendée. Tanyoe mak nyang mantong udeb, tanyoe ayah nyang mantong udeb, watée na acara meunoe, nyoe beujeuet satu peulajaran bagi geutanyoe. Nyang peurtama, geutanyoe putra, tapareksa keu pribadi droe teuh, tabayang keupada keuluwarga droe teuh. Aneuëk meutuwah nyang mantong cut-cut nyang dong inoe. Nyan that nyoe nyang teuharôh jih. Ubena geutanyoe nyoe beudôh mandum nyoe. Salam ngon aneuëk meutuwah nyoe lakée meuáh, com bak ulée, gusok ulée. Nyang teuharôh jih. Pakon, bacut-bacut sapo na tanyoe keusalahan ngon awaknyan. Man gara-gara watée jih singkat. Meunyoe na acara ukeue, nyan meunan cara jih. Duroh dosa geutanyoe ngon tagusok ulée yatim. Geupeuamphon dosa lé Allah Taala ngon takeucup para yatim. Le that keuleubihan nyang neutitip lé Allah Taala bak para yatim nyan. Tanyoe uroe nyoe nyang mantong udeb, ka takalon tanyoe. Para yatim nyoe adalah takdir Allah, kon meulakée keudroe. Ayah awak nyoe meuninggai nyoe kon permintaan. Ini adalah proses takdir Allah. Seubeutôi jih nyan dalam até aneuëk meutuwah nyan. Sejuta luka, seribu duka tertanam dalam perasaan. Na nyang ingin diungkapkan, tapi hana pat dipeugah. Neubayangkan mantong siat. Tanyoe ayah nyang mantong udeb, tanyoe mak nyang mantong udeb. Tiba-tiba bak satu masa, terkadang na watée tanyoe payah takeubah keuluwarga siat. Sidroe ayah bék tapeugah jiôh, kadang payah geumeurantô siat u Medan dalam masa 3 bulan. Watée ayah beurangkat, i rumoh na keubah aneuëk. Aneuëk nyang geukeubah nyan mantong cut-cut. Kiban peurasaan geutanyoe ayah rindu keupada aneuëk di saat geutanyoe dalam peurantauan? Kiban peurasaan aneuëk rindu keupada geutanyoe ayah di saat geutanyoe ayah hana lé di hadapan aneuk. Pulo aneuk nyang takeubah nyan aneuk ubit-ubit. Ipeugah haba mantong tilo-tilo alang, bahkan gohlom gét roh ipeugah haba. Baroekon ikalon lé aneuk meutuwah, até beungoh na sidroe ureueng agam, sabe-sabe wajah ureueng agam nyan nyang dikalon di rumoh jih. Até ikalon lé aneuk piatu i rumoh jih biasa até uroe na sidroe ureueng inong, sabe-sabe ureueng inong nyan dikalon. Tapi tiba-tiba orang itu menghilang tanpa penjelasan yang jelas bak aneuk nyan. Lam até keucil na nyan. Lam até aneuk, ho ureueng agam nyang seuring lôn kalon nyan. Ho ayah nyang baroekon na sajan lôn nyan. Hingga terbukti, geutanyoe ayah brat that rindu keupada aneuk. Hingga watée trok tawoe dari rantau, han tatupat meucom pih aneuk teuh. Han tatupat meugusuek pih ulée aneuk teuh. Han tatu'oh meumé pih aneuk teuh. Nyan ceurita peupisahan seumeuntara. Tanyoe mantong lam donya, aneuk tanyoe mantong lam donya. Bagaimana perasaan mereka-mereka semua yang ayahnya sudah kembali untuk selama-lamanya, ibundanya sudah kembali untuk selama-lamanya memenuhi panggilan Allah? Nyoe ci bayangkan. Ineuk tanyong lé aneuk meutuwah mantong buet nyan, mak lôn ho nek hai tanyong. Ayah lôn ho nek hai tanyong. Ilôn teuklik kupeugah aju tinggai kan droe ku. Meunyoe nyan tabayang hai tem bu, batat that até tanyoe. Batat até di meunyoe nyan tabayang hai tem bu. Pakon aneuk hareuga maté lam keuhidupan geutanyoe. Tapi meunyoe meunoe suasana lé geutanyoe hai teumayang lé até teuh. Han roh saboh di mata perlu dipertanyakan kita ini siapa? Kon meumakna ureueng teuka geuklik ka gét, kon cit bak salah. Dalam artian putra, suasana keu meunan-meunan sigoe-goe tateumayang bak peurasaan. Nyan beutateupeue, seribu sejuta luka ada dalam hati mereka. Pada siapa harus mereka ungkapkan, meunyoe kon geutanyoe nyang tukang kawot, geutanyoe nyang tukang sambot. Ata lôn peugah meunoe, sunnatullah berlaku. Meunyoe tanyoe hana gét tapimpin para yatim, tameudoa umu teuh beubanyang. Meunyoe tu'ét umu teuh, kiban tanyoe uroe nyoe tapeutimang aneuk yatim gob, meunan gob singoh ipeutimang aneuk yatim geutanyoe. Tanyoe ka u alam barzakh. Dan arwah ayah para yatim nyan nyoe hadir bak uroe nyoe. Na neukalon nyoe aneuk manyak nyang klik lam kawan? Na neukalon aneuk manyak nyang klik lam kawan? Neupeugah lam kitab putra, aneuk manyak watée na santunan aneuk yatim, meunyo klik lam kawan jih dikalon ayah lam kawan. Na itong peugah. Geuhadiri. Nyan kon haba woe. Deuh kalon ayah nyoe teungoh bak acara nyoe. Ayah jih keuneuk jak, hana geujak agak mat. Iji neuk plueng bak ayah meugerak langkai. Meunyoe tatiek-tiek boh para yatim, doa para arwah hana gét keu geutanyoe. Ureueng lam kubu nyan dumpeue jih keu meudoa, sipeue lagée ayah jih keudroe geuh. Meunyoe keu geutanyoe mantong teurimong lé Allah Taala. Doa mak keu aneuk lam kubu mantong teurimong lé Allah Taala. Nyang jeuet lé meudoa, "Ya Allah, neubi beuampôn dosa lôn," nyan nyang teurimong lé Allah. Maka oleh karena nyan, meunyoe teukeudi meuseue barakon, meuribrat teubacut bak tapeuteubiet sumbangan, nyoe keu bék lé. Dan lôn yakin hana brat geutanyoe. Padit boh KK lam gampông nyoe? Teungku Geuchik, padit boh KK? 100. 700 KK. Ramé that ko. Laén ho ka beu icok geunteun. Nyoe tok nyang trok laén ho ka beu icok geunteun, ha? Ah, gét cerita dah berapa no yu. 1400 ureueng. 200 droe trok. Alhamdulillah. Tameudoa beujeuet ka ateueh syeuruga mandum. Pane na hireuen, kira peugah bunoe syeuruga nyan pane na tamong ureueng mandum. Teumpat hayeue-hayeue meunurot ureueng tamong. Mai tengok bék bangga teusagai. Angkeu jeuet hana peue hireuen teuh. 1400 ureueng, nyan bék takira aneuk manyak, KK lé. Kepala keluarga ngon waka keluarga kan? Wakil kepala keluarga 1400. Nyang hadir keunoe 200 atau 300. 1100 treuk hana meutupat. Nyan neupeugah bak ureueng kaya-kaya bacut, ya hantom jak. Nah, biasa meunoe ureuëng teuka kaya kan. Nyoe bak-bak acara meunoe alergi. Orang meunyoe ka berebuk-ebuk bacut, ha, ka PNS, ha, ka keunong bajée seragam. Nyan bak majlis taklim, nyan geupike majlis taklim nyan ata ureuëng gasien geupike. Neupeutrok nyan, neujak sigoe-goe teungku. Bék nyang geuteumanoe manyét teungku imum. Di gampông lôn kok lagak aturan. Meunyoe ureuëng hana tem jak beuet, hana jak bak jamaah, nyan tem meuninggai jih teumanoe manyét bak keuluwarga. Meunyoe hana, jak sewa teungku laén. Nyoe kupeurunoe cara teungku imum. Cara geuh nyoe. Rot peumerintahan putra denda, nyang hana jak bak majlis taklim, keuchik geupeugah aturan, BLT dipotong, bahkan tidak dikasih. Susah laju dah. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum. Selanjutnya, takzim wa ikram lôn tuan kepada seluruh para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Sigohlom lôn tuan peugah haba sikrek dua leubeh panyang ukeue, na satu dua hal yang ingin lôn tuan sampaikan dalam harapan dan impian tidak ada dusta dan kecewa di antara kita. Sebagai makna maklumi, bak gamba nyan nyang na foto lôn na. Ana. Ana. Latih ka geutong glap panitia. Ka geutong glap. Jadi nyang maklum lagée na inan. Kursi lôn duek nyoe jatah nyoe Abia duek nyoe. Mik lôn mat nyoe jatah jaroe Abia mat. Meunyoe na live, ureuëng bak live até geubuka layée HP, wajah Abia deuh kon muka lôn. Harapan kebalikan daripada kenyataan, harapan daripada harapan geutanyoe. Kenyataan harapan lagée kon lagée harapan geutanyoe. Kon lagée taharap. Pakon meunan meununggu? Lôn jaweueb phon nyang peurtama, Abia neupeuék saleuem keu ureuëng droen deungon lafai, "Assalamualaikum." Abia kon keu ureuëng sehat, cit teungoh hana sehat. Meunyoe keu ureuëng na pat tempe, nyoe cit hana sehat. Meunyoe hana salah lôn tuan, 4 uroe, 6 uroe nyang ka u likot, acara terakhir nyang neuisi oleh Abia. Malam nyan acara i Bireuen, trok dayah poh 3 malam, malam hana gét teungeut. Meukarat Abia lagée nyoe. Ulôn le keujadian nyan, teukeujot-keujot sihat teungeut nyan ka jaga na lé. Beungoh poh 8 ka beurangkat Beureunuen. I Beureunuen neupeugah lé ureuëng nyoe hana trép neupeugah haba Abia 30 minét. Biasa 2 jeuem, sijeuem teungoh, 30 minét. Leumoh that. Neutreun. Trok bak akhé nyan teuduek di tanoh. Peuék lam moto payah geubot lé ureuëng nyoe. Trok dayah juga demikian. Jadi, Abia kon han neuhadir, kon neupeugét-peugét alasan, memang sedang berhalangan. Nyoe di ateueh hal nyoe Abia pribadi neusampaikan. Rayeuk that-that neulakée meuáh nyang peurtama bak para panitia, selanjutnya bak ureuëng droen banmandum. Ka neupeumeuáh mi? Dan neulakée bantu lé Abia bak ureuëng droen. Dalam seukian banyak doa nyang ureuëng droen baca, neutamah doa keu Abia bacut. Beuseuhat, seulalu dalam lindungan Allah. Beutrok cita-cita Abia, beutrok cita-cita bandum gurée Abia, dan beutrok cita-cita geutanyoe banmandum. Amin ya rabbal alamin. Nyang keudua, lôn duek inoe nyoe peunoh deungon beuban. Nyoe lôn duek nyoe, nyoe peunoh deungon beuban. Pakon lôn peugah meunoe? Nyang neubayang gajah watée deuh hana manok. Na keucewa ureuëng droen? Neuharab Abia nyang trok, nyang trok lôn. Meubeuban lôn. Ngon suasana nyoe nyang beuban lôn. Nyoe kok lôn ansang geuhon. Dimna geuhon nunggu ansang tronton 16 ba na teukok. Man keupeue neujak Teungku nyang meunan? Apa boleh buat, memang ini yang dituntut oleh keadaan. Nyang namun putra, tanyoe punya pegangan dalam udép nyoe. Ma qaddara kana wa ma lam yuqaddar lam yakun. Dalam tauhid geutanyoe, putra nyang neutakdir lé Allah Taala itu pasti terjadi. Walau ada manusia sehebat apapun ia ingin menghalangi apa yang Allah inginkan, tak akan pernah terhalang. Kebalikannya juga demikian. Apabila Allah tidak mentakdirkan, sehebat apapun manusia membuat perjuangan untuk mendapatkan itu, tak akan pernah terdapatkan. Maka uroe nyoe ureuëng droen duek inoe nyoe deungon lapang dada mantong. Adak ban barangkaban that tapaksa, berlaku tetap lagée lam takdir Allah. Lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Beuteupeue lé ureuëng droe, lôn mulai phon lahé lôn keunoe donya nyoe, sampai ét buklam, lôn hana reuncana lôn jak u gampông Kunci nyoe, hana reuncana lôn. Meulôn teupeue dai Sawang na gampông Kunci, meulôn teupeue dan. Dari lahé lôn sampai buklam nyan gohlom geupeugah lé Abiya jak keunoe, hana lôn teupeue Sawang nyoe na gampông Kunci dan hana reuncana lôn duek inan. Ureuëng droen juga mulai lahé neuh sampai lôn ék bunoe, hana reuncana deungoe haba lôn, nyang reuncana deungoe haba Abiya. Lôn hana reuncana lôn turi ureuëng droen dan hana lôn turi. Ureuëng droen juga hana turi lôn, meuteupeue tan. Iji niet nyan na teungku, nan na sidroe teungku, nan geujar jani, meunoe hi, meunoe muka. Uroe nyoe barô teupeue kan? Dan lôn uroe nyoe barô lôn teupeue bahwa i gampông nyoe na muka-muka nyang model nyoe. Kenapa ini bisa terjadi? Ma qaddara kana wa ma lam yuqaddar lam yakun. Jauh-jauh hari, sigohlom lôn lahé u donya nyoe, sigohlom ureuëng droen hadir keunoe, sigohlom nek-nek geutanyoe lahé, sudah duluan dalam Lauh Mahfuz dan azali Allah, semuanya sudah tertulis. Maka terima dengan lapang dada. Oh, nyan lôn jak keunoe beuteupeue. Hah? Lôn kon lôn jak gantoe Abiya lôn jak keunoe. Ha, beuteupeue lôn bèk salah. Lôn kon lôn jak gantoe Abiya lôn jak keunoe. Pakon? Meunyoe Abiya neuyue gantoe bak lôn, lôn pribadi han mampu lôn gantoe Abiya. Pakon? Han saban lôn Abiya. Leubeh that-that Abiya, han saban. Mampu buet ini jak, salah satu jih lôn jak peugah, lôn jak keunoe, lôn jak peugah Abiya halangan. Ya. Bèk salah muphom. Lôn jak keunoe, lôn jak peugah Abiya halangan, kon lôn jak gantoe Abiya. Nyoe tapeugah aju lé haba siat kah? Na peugah woe aju? Ha, tapeugah haba siat. Kadang trok Abiya inoe seubab lôn jak peugah halangan kan, kadang teulat bacut trok Abiya inoe. Meunyoe meu 20 minét treuk hana trok, tatôp aju pakat kah? Jadi nyan meunan, nyan meunan jih. Konsep udép tauhid bupat. Meunyoe hana paih tauhid, rata sagoe lé. Rata sagoe lé. Buet nyang tanyoe peubuet lam donya nyoe, nyan mandum-mandum adalah takdir Allah. Meusangkot deungon proses takdir. Cuman putra, nyang hana gét han geubi bansa keu Allah, nyang gét geuyue bansa keu Allah. Meunyoe hana takdir Allah, ureuëng siat payah meukawen dum. Nyan teuh uroe ék peulami phon, teuh ban deuh dara barô. Han jeuet ngon laén beungon nyan. Geupeugah lé ureuëng syik, "Aneuk, awai lôn pajoh bubisa ngon kah, ilôn kuturi nyan, bèk nyan." "Mak, kalau bukan dia, yang lain juga bukan semuanya." Ha, jawaban jih. Teuh geutham lé ureuëng syik teuh. Nyan ka salah saboh contoh. Peuap-peuap bu ateueh peulami begitu bersahaja. Sibuleuen menjalani rumoh tangga, ilakoe ansang ka deuh bak mata geuh peurumoh lôn igoe brat ukeue bacut. I uri inong pih ka deuh bak mata geuh linto lôn sang até geujak ka hi hana saré jalan bacut. Kekurangan nyan, nyan bukan sesuatu yang perlu dibahas. Pakon? Kekurangan memang wajib na lam kehidupan nyoe. Watée ka meunan putra, beuingat adak barangkaban peurumoh lôn, nyan tuleueng rusok lôn nyang ka lheueh neupeugah lé Allah. Peurumoh geutanyoe adalah ceurminan geutanyoe. Lakoe geutanyoe adalah ceurminan geutanyoe. Kiban akai peurumoh, meunan akai lakoe. Kiban akai lakoe, hana jiôh-jiôh isée ngon akai peurumoh. Meunyoe lakoe meunyoe peurumoh batat, nyan lakoe payah pareksa lé droe dimna batat. Meunyoe peurumoh beu ibadat, lakoe payah pareksa droe lé dimna beu ibadat. Pakon? Sabab antara tuleueng rusok ureueng inong nyang kana, peurumoh tanyoe nyang kana nyan, bahagian daripada tuleueng rusok geutanyoe. Bahagian tuleueng rusok geutanyoe nyan bahagian tuboh geutanyoe. Maka ureueng inong nyan adalah bahagian daripada tuboh geutanyoe. Jadi pareksa lé. Kalau ingin memperbaiki, sama-sama memperbaiki. Tanyoe ureueng agam, bék mangat-mangat tapeugah haba ngon peurumoh teuh. Walau peurumoh nyan memang tanggong jaweueb geutanyoe. Suasana nyang na lam keuluwarga tapeuperbaiki bacut-bacut. Tayue ibadat, tayue ibadat ureueng inong, tapimpin lé geutanyoe ureueng agam. Meunyoe jameun siat tanyong di gohlom nikah, "Pasti dirimu itu jadi makmumku?" Ha. I ureueng inong pih, "Ilôn beudroe neuh imam, imam lôn beudroe neuh hanjeuet ureueng laén." Até lheueh meukawen, lheueh nikah, hana dong imum meusigoe, jamaah meusigoe that. Na nyoe. Di gohlom nikah lakée droe beujeuet keu imum gobnyan, beujeuet keu makmum gobnyan. I ureueng agam, i ureueng inong putra lakée ureueng agam beujeuet keu makmum, keu imum gobnyan. Até lheueh nikah, meusigoe dan jamaah, nyan pat iduek nyan. Surah makmum, surah imum. Jadi, harus sama-sama memperbaiki. Kekurangan itu pasti ada. Watée geutanyoe ka tanikmati kekurangan, maka dalam kekurangan itu pasti akan terdapat kenikmatan dan kesempurnaan. Nyan lagée nyang ka biasa tapeugah, keindahan cinta itu bukan pada saat dibicarakan, tapi keindahan cinta itu di saat dirasakan. Hase nyang tapeugah-peugah tok, peugét perubahan dalam kehidupan. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum. Uroe nyoe tanyoe punya aturan karena nyang jak lôn keu Nabiya. Aturan jih uroe nyoe, "Unzur lima qala wala tanzur liman qala." Neudeungoe mantong putra nyang lôn peugah, bék neukalon soe nyang peugah. Meunyoe gét neucok, walau barangkasoe peugah. Meunyoe hana gét, bék neucok juga walau barangkasoe peugah. Iteubiet méuh lam punggong manok ubé boh iték. Neucok peue neuboh? Neucok, cara ureueng droeneuh. Pakon? Seubab méuh, ya. Iteubiet keuneuk lam babah ureueng, warna méuh. Neuboh peue neucok? Neuboh. Ka hana uet. Moho kan? Nam phom. Nyan aturan meusti. Nyan, meukampom phom lanjut. Dalam kesempatan nyang singkat nyoe, mari lé geutanyoe tapeugét sebuah renungan dalam harapan dan impian Allah Taala neubuka keulayi pintoe até geutanyoe untuk mendapati siapa jati diri kita yang sebenarnya. Tanyoe nyang teungoh duduek-duduek nyoe, nyoe sadar bahwa nyoe geutanyoe adalah manusia nyang teungoh tameuudeb. Mandum na teupeue droe teungoh udeb. Hingga hari-hari geutanyoe, tanyoe watée uroe hana taéh, dari poh 8 beungoh sampai poh 6 seupôt hana. Ureueng agam hana geuduek bak keudai kupi dari poh 8 beungoh sampai seupôt hana. Pakon? Payah mita raseuki. Pakon mita raseuki? Geuteupeue droe geuteungoh udeb. Maka seubahagian geutanyoe nyang na blang, jak u blang. Pula padé. Tatanyong, "Keupeue padé, Teungku?" Geujaweueb, "Ka han le jeuet tapeubloe, paleng tidak hana payah tabloe breueh." Nyan alasan jak u blang. "Keupeue breueh, Teungku?" Nyan meunyoe meunan tatanyong lom, "Keupeue breueh, Teungku? Keupeue breueh, Teungku?" Nyan meunyoe paih ulée ureueng jaweueb, jaweueb. Meunyoe hana paih, salah geutampa teuh. Peue tatanyong keupeue breueh? Kan geupajoh. Tapeugét kubu, tapajoh breueh nyan. Tatanyong keupeue breueh? Untuk tapajoh. Atau untuk mangat na beukal tapeurtahankan keuhidupan geutanyoe di alam dunia nyoe. Lheueh tapeugét useuha lam blang ka madak. Ngohlom. Na tadeungoe haba ureueng, na glé murah ipai peubloe 6 boh hektar, mita péng bloe glé murah nyan. Cah glé murah nyan, pula sawét. Tatanyong keupeue neupula sawét, Teungku? Ka han le, paleng tidak hasil sawét nyan meupulaén glah keu bahan dapu watée uroe. Péng sit peureulée, keupeue péng na bahan dapu. Lheueh na sawét idéh glé ka madak gohlom. Ureueng nyang na pusaka neuheun bak ureueng syik, cok péng, tiek bijéh udeueng atawa bijéh eungkôt lam neuheun. Keupeue geupeugét nyan? Ngat na laba. Nyang kaya lom buka keudè meukat. Keupeue meukat? Pasti jawaban jih untuk laba, hana ureueng meukat mita rugoe. Makna jih putra, keureuja, useuha nyang geutanyoe peugöt han tapeumada deungon seumacam useuha. Lheueh na padé lam blang taharab sawét lam glé. Lheueh na sawét lam glé tameudoa beuna raseuki bak neuheun. Lheueh na raseuki bak neuheun tameudoa beuna laba bak keudè. Bahkan kadang trok bak iték ansa tapeulara. Trok bak bijéh bayam tatabu, rata lungkiek tamita laba lé geutanyoe. Keupeue nyan banmandum dan keu ureuëng pakon meunan? Jawaban jih karena sadar bahwa geutanyoe nyoe teungoh udeb. Tanyoe manusia nyang teungoh udeb pasti tapeugöt beukal, tamita beukal, tamita bahan kiban cara tapeurtahankan untuk menjamin kehidupan geutanyoe di alam dunia nyoe. Nyang padahai putra tateupeue, udeb donya nyoe hana jaminan walau barangkaban tapeugöt jaminan. Pakon? Nyang namanya maté sabe-sabe dipreh geutanyoe, nyang namanya Malek Mawöt siap seulalu geupreh jatah geutanyoe. Tapi putra, teutap lé geutanyoe tapeugöt peusiapan. Nyang peureulée tateumiké putra, tanyoe lam donya nyoe teungoh tamudeb, tamita beukal. Tamudeb di donya na treb? Hana treb. Na nanggroe laén seulaén donya? Na, teuh itulah alam akhirat. Kiban kehidupan di alam akhirat sangat jauh beda dengan kehidupan alam dunia. Hidup selama-lamanya adalah di alam akhirat. Akhirat nanggroe hana lé meukalender. Akhirat nanggroe hana lé pakék jeuem. Idéh adalah nanggroe nyang selama-lamanya. Pertanyaannya, kehidupan di dunia hanya sementara, tapi kita mati-matian membuat perjuangan untuk mencari bekal. Bagaimana dengan kehidupan yang selama-lamanya di alam barzakh? Sebanyak mana? Dimna le lé geutanyoe payah tamé beukal untuk tawoe u alam barzakh? Nyoe pertanyaan jih. Lam donya nyoe siat taudeb. Meunyoe para sahabat neugambarkan, walau nyoe adalah sesuatu yang tidak patut digambarkan. Kehidupan geutanyoe di alam dunia nyoe beutôi-beutôi singkat. Sehingga geupeugah lé para sahabat, apabila lam siuroe simalam na watée 24 jeuem, nyan dari 24 jeuem nyan, nyang tacok lé geutanyoe tamudeb lam donya nyoe hanya 2 menit koma 3 detik. Lam siuroe simalam 24 jeuem. Dari 24 jeuem nyan padit minét nyang tacok watée tamudeb inoe lam donya? Tok 2 minét koma 3 detik. 23 jeuem sekian minét sekian detik, nyan 23 jeuem nyan tapeuhabéh watée di akhirat. Tu'ét that mi udeb donya. Lam 2 jeuem 3 minét nyan tamita dara barô, lam 2 jeuem 3 minét nyan tamita jeulamé, lam 2 jeuem 3 minét nyan tapeugöt rumoh. Lam 2 jeuem 3 minét nyan tajak u WC, lam 2 jeuem 3 minét nyan tajak u blang, putra-putra nyang tapeugöt dalam 2 jeuem 3 minét nyan. Sangat singkat. Hingga ureuëng peugah, singkat kehidupan dunia digambarkan antara azan dan iqamah. Meunyoe berbicara antara masa donya dengan masa akhirat, sangat jauh beda. Tanyoe tamudeb di donya, umu ghaleb keubiasaan ureuëng 63 thon. 63 thon nyan ka luar biasa, pakon lagée nyoe ka le peunyakét. Aneuk muda keunong drama meh meuninggai. Aneuk muda teungoh balap-balap Honda nyang bak umu 20, ka meuninggai. Keubiasaan tacok umu ghaleb, tanyoe tamudeb lam donya nyoe 63 thon umu. Tapi han geubi mumat bak 63 thon, meunyoe geutanyoe gohlom trok keunan. Sabab ata hana meuteuntée. 63 thon tamudeb lam donya, na treb? Hana treb teungku meunyoe tabandeng ngon masa akhirat. Di akhirat, watée jih sangat lama. Sithon masa donya, meunyoe tapuwoe u akhirat, nyan siuroe kira mi. Sithon umu tamudeb di donya, nyan sithon tamudeb di donya, di akhirat siuroe kira. 63 thon tamudeb inoe di donya, takoh keu umu akhirat, kita hanya idup 2 bulan 3 hari. Nyang keujeuet buet tateumiké, naudzubillah, meunyoe tarumpok rasa azeub Allah Taala singoh uroe akhirat, bék tapeugah ilée meuthon. Siuroe geutiek, dimna treb siuroe nyan, dim masa treb sithon inoe donya. Saboh kalender donya, siuroe gasi uroe akhirat. Nyang keujeuet idéh hana tanggai. Maka putra, harus persiapkan bekal geutanyoe. Manusia nyang waras, manusia nyang cerdas. Kalau memang lé geutanyoe Hai tapeuleubeh bak masalah beukal akhirat, paling tidak harus kita imbangi antara beukal dunia dengan beukal akhirat. Meunyo bak donya bunoe han tapeumada macam, lheueh hana padé blang pula sawét. Mita bak neuheun, buka keudè lom, han tapeumada macam. Bak akhirat meunan cit. Seumayang bèk meumada ngon limong watèe nyan, nyan ata wajéb nyan, ata bak peunduduek droe. Seumayang wajéb limong watèe nyan ata wajéb. Ata pokok, meunyo bak tura bah donya putra, breueh nyan. Neupajoh nyan meuseu bu sabe-sabe, bu putéh, kuah tan eungkôt han, neupajoh sabe. Han, bicara meucu. Pakon nibak donya udép pikeran, nibak akhirat han. Kiban man Teungku, beuna leubeh seumayang daripada seumayang fardu. Watèe taseumayang fardu putra, beuna diikot lé seumayang sunat. Kiban cara lam simalam beuna witir paleng kureueng lhèe rakaat, beuna tahajud dua rakaat. Watèe uroe paleng kureueng beuna seumayang duha dua rakaat. Sigohlom leuhô beuna qabliyah dua rakaat, lheueh leuhô beuna ba'diyah dua rakaat, mangat imbang. Pakon meunyo bak donya bunoe han mada-mada, han mada-mada tanyoe. Lheueh na bajèe, peureulèe rok, lheueh na rok, peureulèe silop, lheueh na silop, peureulèe tangen, lheueh na tangen, hawa honda, lheueh na honda, peureulèe moto. Nyan keinginan geutanyoe nyang na lam donya, nyan keinginan nyan meuseutôt singoh keudéh u akhirat. Maka putra, persiapkan bekal geutanyoe. Sebagaimana tempat tinggal geutanyoe inoe donya terus taperbaiki. Rumoh dari saboh kamba tatamah peudua boh kamba. Lampôh dari 5 meter tatamah tabloe 5 meter treuk jeuet keu 10. Keu keuhidupan keuluwarga, pakaian, makanan geutanyoe meunan cit. Lheueh na breueh peureulèe tamita eungkôt. Lheueh na eungkôt, ka lheueh na bu, ka lheueh na makanan, peureulèe keupada minuman. Ka abéh na peureulèe keupada kulkas. Keuinginan nyan meuseutôt singoh uroe akhirat. Ngon peue teupeunuhi nyan? Ngon ilmu dan ibadat. Beukal akhirat geutanyoe adalah ilmu dan ibadat. Nyoe ilmu sesuatu nyang sangat peunteng lam keuhidupan tanyoe. Pakon tanyoe meunyo na ileumèe kira ureueng udép, meunyo hana ileumèe tanyoe kira ureueng maté. An-nasu kulluhum maitun illa alimun, al-alimun niyamun illa amilun, al-amilun mughtarun illa mukhlisun. Neupeugah lé Allah, Muhammad, tapeugah bak umat gata. Manusia nyang udép lam donya meuhana ileumèe, nyan walau jih meujak-meujak, walau jih tiga, walau jih remat, nyan lam pandangan lôn jih manyèt, ureueng maté kira. Sama dengan putra, tanyoe barô kira udép beuna ileumèe, ileumèe nyan nyawöng lam hadis laén geupeugah putra, bil ilmi hayatul Islam. Deungon ileumèe agama Islam nyang na bak tuboh tanyoe ka udép. Meunyoe bak droe gohlom na ileumèe fardhu ain pada kali peurtama, tauhid, fiqah, tasawuf, bèk peugah-peugah droe reman. Pakon, bak Allah Taala manyèt dikira, meunyawöng dalam badan teuh. Mangat tatu'oh mita beukal kiban? Ha, mita taphôn lé. Putra ilmu. Nyan meunyo na ileumèe berarti tanyoe na lahan keureuja inan. Ureueng peureulèe gaji, nyan cara mangat meurumpok gaji kiban, geumita lé phôn bak tahu keureuja. Ka mupat keureuja, ka mupeue keureuja, barô keureuja, dudoe barô gaji. Hanjeuet langsong tahawa gaji tanpa bekerja. Berbicara tentang masalah ilmu, masalah ibadat juga meunoe. Hawa teuh keu ibadat, barô athé taibadat, barô jeuet taibadat, barô sah ibadat, beuna ileumèe, maka mita ileumèe lé phôn. Ilmu dan ibadat adalah dua hal yang tidak bisa dipisahkan. Nyoe hareuga maté geutanyoe. Ileumèe ibadat nyoe keuh nyoe beukal akhirat nyoe. Tatanyong lé tanyoe Teungku, boh ka Teungku, meunyo teukeudi maté teuh hana beukal nyan putra manggura that. Atau putra bahaya that kiban hi kok gura hi demi. Ureueng watèe masa udép hana ileumèe, hana ibadat, watèe maté kosong daripada pahala. Ureueng watèe maté kosong daripada pahala, di akhirat kosong gobnyan daripada pahala yang dapat berujung kepada syurga. Dimna bahaya ureueng watèe maté hana pahala? Atau kiban hi ureueng watèe maté hana pahala? Hi ureueng hana pahala meusineuk watèe geumaté, saban lagèe hi ureueng udép lam donya tan péng meusireubèe sajan geuh. Kiban hi Teungku dan udép di akhirat tan pahala meusineuk sajan teuh. Hi ureueng udép hana pahala meusineuk di akhirat, lagèe hi ureueng i donya geumudép hana péng meusireubèe sajan geuh. Kiban hi Teungku dan udép di akhirat hana pahala meusineuk sajan, lagèe hi ureueng lam donya geumudép tan breueh meusineuk sajan geuh. Kiban hi Teungku dan udép di akhirat meuhana pahala meusineuk sajan, lagèe hi ureueng lam donya hana teumpat tinggai walau lam rangkang brôk untuk teumpat iduek. Nyan dimnan mi. Maka Rasulullah neupeugah, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Neupeugah lé Allah melalui Nabi Muhammad, "Muhammad, katakan kepada hamba-Ku, sampaikan kepada umatmu, man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Barang siapa yang masuk ke alam barzakh tanpa membawa bekal, maka dia itu laksana seseorang yang ingin mengarungi lautan tanpa kapal. Tanyoe tamaté hana amai, bunuh diri. Ureuëng watée geutamong u alam barzakh hana geumé beukal, kiban hi geuh? Lagée hi ureuëng reuncana geuneuk lingkeue laôt, tapi hana geupakée kapai, geulangueng ngon jaroe soe. Lôn ubena rayeuk lôn. Gohlom peureunah lôn deungoe. Sidroe awak Aceh ijak u Malaya. Ijak rot laôt hana ipakée kapai. Imeulangue ngon jaroe, ilangue phon mulai Pasi Krueng Manéh, iteungoh bak peulabuhan Malaya. Lôn hana peureunah lôn deungoe, ureuëng droe na peureunah deungoe? Hana. Pakon laôt nyang kon krueng. Mustahil seseorang ingin mengarungi lautan tapi tanpa kapal. Beunginilah gambaran kehidupan geutanyoe tawoe u alam barzakh. Kiban nasib geutanyoe alam barzakh, pertanyakan bagaimana ibadat dan ilmu saya hari ini di alam dunia. Man até trok keudeh kiban? Nyan kiban suasana droe nyoe. Meuseu ayah hana geuseumayang, mak hana geuseumayang, aneuk hana geuseumayang, nyan ban saboh kru teugasien singoh. Sabab pahala nyan alat tukar singoh lagée inoe donya péng, meuhana salah lôn tuan, nyan salah lagée ma nibak gurée. Meunan gambaran jih. Nyoe kan hawa teubeukaya mandum lagée udeb lam donya. Adak meujeuet, bak droe teubeukaya, ayah beukaya, óh nyan ureueng inong beuna putra. Jerih payah droe, geubeuna penghasilan droe, pulang lawét nyoe awak inong ka modern, na preh lé na baka bak lakoe. Ngat mandiri meudoh, ata kon syeuruga itapat lagi lakoe, nyan bèk tuwoe ureueng droe na aneuk beuet. Hai, na barang kadub jeuet. Tapi syeuruga droe na itapat ureueng agam nyan. Jadi ureueng nyoe udeb lam donya putra, mandum hawa beukaya. Mak beukaya, ayah beukaya, aneuk beukaya. Keuluwarga geutanyoe beukaya mandum. Tanyoe beuleu péng, keuluwarga beuleu péng. Pakon? Harapan kapan-kapan hana péng bak tanyoe jeuet talakée bantu bak keuluwarga teuh. Kapan-kapan hana beureh rumoh droe jeuet tajak bak miwa teuh. Kapan-kapan hana eungkôt jeuet talakée bak macut teuh. Gambaran di akhirat juga demikian. Meunyoe bak droe tan phala, berarti tanyoe gasien. Bak droe talakée bantu. Bak keuluwarga teuh. Kiban keuluwarga tanyoe bantu tanyoe, kiban ibadat jih uroe nyoe. Maka putra, gambaran nyang na uroe nyoe inoe donya, meunan gambaran deungon uroe akhirat. Mantong na masa uroe nyoe inoe tamudeb lam donya, perbanyakkan amal geutanyoe. Pada kali pertama tanyoe bèk taharap bak gob, na aneuk, ilôn teungku na aneuk budaya. Ka na aneuk saleh, kuyue meudoa bak jih mantong, bèk teungku. Bak droe lé phon, doa jih nyan tadudoe. Pakon jai that peureulèe teungoh beukal uroe akhirat. Bak droe teuh beuna ibadat, bak aneuk juga beuna ibadat. Pakon jai peureulèe? Hana tamaté-maté lé teungoh tanyoe tamudeb di akhirat nyan. Jadi pada kali pertama, nyan teutap bak droe teuh. Nyang bèk putra, teulah trok keudeh han sép teungoh. Meunyo han sép beukal trok u akhirat, lumpah hék mita mu. Hék that mita. Na gambaran saboh nyang neukalon lé Rasulullah watèe Rasulullah neu-Isra Mi'raj. Ah, ka meukoh bacut mi. Abiya neupeutrok amanah, na rumoh BMU teungoh meupeugöt. BMU nyan na teupeue? Hana. Barisan Muda Umat nyang neuketuai pimpinan umum jih lé Yang Mulia Ayah Sop Jeunieb atau Tu Sop Jeunieb. BMU Barisan Muda Umat nyang neupimpin lé Yang Mulia Ayah Sop Jeunieb. Ketua Umum Abiya Jeunieb. Uroe nyoe hana trok Abiya, maka neuyue sampaikan. Na rumoh nyang teungoh neupeugöt. Soe po rumoh teungku, rumoh ureueng gasien. Ureueng nyang hana mupat duek, lakoe geuh hana lé, aneuk lhèe sajan geuh. Tu'ék jih rumoh yatim fakir miskin. Pusaka bak ureueng chik geusapeue tan. Nyoe teungoh geupeugöt pergerakan nyan untuk bantu ata nyan. Untuk geupeugöt ata nyan. Beuna teumpat hingga geupiléh. Geupeugöt inoe i Bireuen meulimong boh. I Aceh Utara idéh limong boh. Keudeh u Calang meulimong boh. Nyoe sampai ka trok u Aceh Selatan keudeh. Geukalon di antara geupeurata. Hana peugöt di Jeunieb mandum, hana peugöt di Bireuen mandum. Pakon bèk peugah lé gob. Puang geupeugöt di Bireuen mandum, maka kabupaten droe geuh syara droe meudeh na. Bantu. Nyang ka jalan beureukan kiban Teungku, nyan lam BMU nyan na anggota tetap. Ureueng jok seudeukah tetap. Asai na peugöt rumoh nyang geupeuwajéb droe. Nyang geusarankan di meunan, sidroe ureueng 10 ribèe. Sidroe ureueng 10 ribèe. Hanya 10 ribèe sapo. 10 droe sijuta. 100 droe 10 juta. 100 droe ureueng meuseudeukah 10 ribèe, na péng 10 juta. Dan anggota nyang na uroe nyoe nyang di dalam nyan, leubeh daripada ratusan. Meunyoe teukeudi le meurumpok sumbangan, nyan berarti bak keujadian na nyang meusigoe peugöt. Teupeugöt peugerakan, nyan lam buleuen nyoe meusigoe peugöt kadang lhèe boh rumoh. Pakon memang dibutuhkan. Nyoe bèk na salah lôn tuan, na ureueng sekitaran perbatasan Singkil ngon Medan kan. Nyan meunyo hana tabantu ureueng Islam meutuwah nyan, salah Kristen, naudzubillah keudeh. Hai tajaweueb singoh uroe akhirat. Tanyoe hana hebat nyoe udép di inoe, ék tasôk jilbab, ék tajak u meulasah, ék tajak bak beuet, hana hebat kira tanyoe mi. Pakon, tanyoe udép kon lam kawan Kristen, tapi-tapi Aceh deh, tapi-tapi ureueng Islam deh. Tapi bagaimana nasib mereka yang hidup di sana lam kawan ureueng Kristen? Geumudép lam gampông ureueng Kristen lagèe Medan. 100 boh rumoh, lam kawan 100 nyan saboh rumoh gobnyan rumoh ureueng Islam, laén mandum Kristen. Nyang kiban hi teuh. Ék teuntèe seulamat nyan, ék teuntèe sabe-sabe Islam demi. Naudzubillah keu nyan teuntèe. Tanyoe kadang breueh teutan, aneuk teupeureulèe jajan. Masalah tanyoe hana pat tapeugah, hana syara di na. Manyang teugantung iman geutanyoe. Nyang namon putra, cobaan pasti trok bak geutanyoe, tantangan pasti trok. Maka putra, ureueng nyang kana dalam Islam, mereka melarat, mereka butuh bantuan. Nyoe nyang tukang bantu adalah geutanyoe. Tanyoe mi hana kaya-kaya teuh. Bèk na peureunah keu lé até, bèk ilèe kubantu gob, Teungku, droe kon na empat dong nyoe. Meunyoe tamita-mita empat dong bupah, nyan teuk hana paih nyang empat dong. Bahkan ad-dunya darul hazan wal akhirah darul jaza. Udép lam donya wajéb seusa, meunyoe peureulèe seunang akhirat teungoh, idéh peumbalasan. Meunyoe tanyoe sama-sama tamah jaroe, hana lé-lé teupeu. Rumoh nyang geupeugöt abéh dana teukadang saboh 38 juta. Teukadang saboh trok 60 juta. Nyan 60 juta peue raya geupeugöt kon. Ukuran rumoh teutap sabe-sabe. Meunyo hana salah lôn tuan, bagian 4 meter kali 4 meter, kamba dua boh, ruangan bacut. Man pakon beda-beda, lagèe lôn peugah bunoe, na ureueng gasien, lheueh na péng untuk peugöt rumoh, hana teupat pat peugöt rumoh gobnyan, pakon gobnyan hana tanoh geumbek u. Pusaka bak ureueng chik geutan. Maka na tanoh nyang payah tabloe. 5 ribèe sapo tamumat-mat jaroe. Nyoe kadang nyoe di meunoe geutanyoe nyoe lheueh rumoh siteungoh. Jadi nyan meunyoe teukeudi na trok BMU singoh keue, nah, bèk teukeujot lé. Inoe siat treuk, nah, neujak Teungku Hasbi, ureueng nyang biasa jak sajan Nabi, ya. Nah. Nyang na keumudahan mi bantu ubé mampu. Tameudoa bak Allah Taala beu ikhlaih. Neuniet beutrok pahala keu ureueng chik nyang ka hana lé atawa keu ureueng chik nyang mantong. That jai geukeubah lé yah lé ma geutanyoe ka. Bak geumita geutanyoe jameun han geurumpok seumayang droe geuh. Bèk sampai teuka trok bak geutanyoe. Igeuh nyan lam kubu meurumpok azeub, tanyoe di donya takhém-khém keudroe, nyan geutimblak teuh. Geupeugah lé ma teuh, "Oh, hai aneuk meutuwah, hana bala jasa. Rumoh nyang ka geupeugah di tanoh nyan, nyan lampôh nyan ata lôn bloe. Rumoh nyang ka duek nyan, nyan ta lôn peugöt. Bak kumita keu kah jameun teungoh ibadat droe, uroe nyoe meukarat lôn lam kubu. Ho ka aneuk meutuwah nyang na di donya." Ka bantu. Kiban cara tabantu, salah saboh cara jih nyoe keuh deungon tabantu ureueng Islam nyang laén. Seumoga Allah Taala geupeuhadir ikhlaih lam até geutanyoe dan geupeutrok pahala keupada ureueng chik geutanyoe. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum. Berbicara tentang pahala, hék that teungoh mita pahala uroe akhirat. Rasulullah pernah neukalon saboh keujadian di saat Isra Mi'raj. Na sidroe ureueng uroe akhirat ka lheueh geutimang céng amalan, ka lheueh geutimang amal keubaikan geuh nyan lé Allah Taala. Nyan watée Allah Taala ka abéh geupeusapat ubena manusia dari umat Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad di padang mahsyar, neupeugah peungumuman lé Allah. Sebagai gambaran, neupeugah peungumuman lé Allah, uroe nyoe soe nyang na pahala 100 neuk jeuet tamong syeuruga, nyang hana 100 neuk han jeuet tamong. Maka tiba-tiba geuhôi treuk sidroe hamba. Ureuëng nyan watée geutimang amal keubaikan ngon keujahatan, teunyata amal keubaikan geuh nyan 99 neuk. Peungumuman Allah barô jeuet tamong 100, i geuh nyan nyang na 99. Jadi watée kalon 99 geudong gobnyan inan bak mizan. Watée geudong bak mizan geutanyong lé Allah Taala, "Peue ka kadong?" "Hai lôn dong, ya Allah." "Kon pakon kadong, bunoe kiban kupeugah." "Bunoe ya Allah neupeugah droe, meunyo hana, meunyo na phala 100, droe tamong syeuruga, meunyo hana, hana jeuet tamong." "Mai kah padit?" "Hai lôn ya Allah, 99." "Man peue kadong lom?" "Hai sineuk ya Allah, anté." Hana neupeumaáh, ha? Neupeumaáh keudéh ya Allah. Neujaweueb lé Allah, "Uroe nyoe bék ilée sineuk, sikhan anté han kupeumaáh." Kon ka han sép sineuk ureuëng nyan. Ka tahu keunan. Bak nuraka, ha, hana geujak. Bak syeuruga hana tamong. Dudoe geutanyong lé Allah, "Ya Allah, mam nyang dikeudi hana peumaáh kiban mai lôn nyoe?" "Hai peue kiban ka nuraka?" "Ya Allah, kok hai lôn ibadat. Sineuk anté neupeumaáh keudéh ya Allah. Hai lôn tamong nuraka ya Allah. Cara laén na meunyo bék nuraka keudéh nyoe?" "Na cara laén." "Kiban cara?" "Nyan dimnan triliun ureuëng nyang ka meuatô nyan di padang mahsyar. Dari phon umat Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad, aci kajak kamita, na soe tem bi keu kah sineuk. Ka keuh beudôh treuk ureuëng nyoe kamita bala sineuk nyan." Nyan geujak bak ureuëng meuduri, meurumpok Teungku Chik, geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku Chik, na leubeh phala neubi sineuk?" Teungku Chik nyang geujak barang gawa, takot lupa geujok goe, nanti keudroe. Dan teukeudi na leubeh Teungku Chik geubi. Ureuëng laén meunyo teukeudi na leubeh pasti bi, tapi nyan le timang amalan droe. Ureuëng nyang bantu geutanyoe nyan Teungku Chik barô geubi phala keupada masyarakat nyang lakée bantu, nyan geukalon suasana inoe donya. Até trok, Teungku Chik droe, Teungku Chik lôn masa lam donya neubantu lôn, lôn masyarakat gampông Mundi. Nyan geukalon lé Teungku Chik, nyan na leubeh droe. Geubantu ngon han kiban hubungan tanyoe ngon Teungku Chik. Teukalon lé Teungku Chik, nyoe meutuwah nyoe jameun masa lam donya awak reuloh gampông, peue awak peugöt gampông. Meunyo awak reuloh, han geubi, meunyo awak peugöt geubi. Meurumpok Teungku Imum bi saleuem. Geukalon Teungku Imum, nyoe jih li kamat likot lôn peue bak puet meulasah ceuramah. Nyan teugantung ngon bantu. Tu'ék cerita ureuëng meutuwah nyoe nyang geujak, triliunan manusia tidak ada yang mau memberi. Hingga ka trok ureuëng nyoe bak ureuëng nyang terakhir. Na sidroe bak ujong baréh, sidroe abua ka geuduek geutumpang keueng inan. Geujak ureuëng nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong, "Peue teuma abua susah that?" "Peue han susah," geupeugah. Cit memang susah keu ureuëng nyoe. "Peue teuma neupiké abua?" "Peue teuma kupiké? Kan na ka deungoe meunan kan? Peungumuman Allah uroe nyoe, soe nyang na phala 100 neuk jeuet tamong syeuruga, nyang hana, han jeuet." "Man kiban man abua?" "Hai peue kiban, nyoe brat susah aku. Peungumuman barô jeuet tamong 100. Sineuk han sép, teutap han kupeumaáh. Ilôn nyoe nyang na phala sajan kusitok sineuk. Barô jeuet tamong syeuruga beuna phala 100. Ilôn nyang na tok sineuk sajan, ka kuseumiké nyoe kiban naseb ku." Nyoe Teungku meutuwah nyoe hana geuteupeue bahwa nyang trok nyoe adalah ureuëng nyang jak mita han sép sineuk. Dudoe geutanyong lé abua nyoe, "Boh ka, nyoe hana geuhôi lé ureuëng goe lé Allah Taala. Pakon?" Geujaweueb lé ureuëng nyoe, "Pane na geuhôi droeneuh? Seubab lôn gohlom lheueh geupareksa lé Allah. Nyoe teungoh geupareksa lôn lé Allah Taala, gohlom lheueh lôn maka hana geuhôi ureuëng laén." Geukheun lé abua nyoe, "Ata ka pop cok gara-gara kah nyang teulat gok-gok. Peue teuma masalah kah hingga treb gok-gok gara-gara kah?" Ceurita treuk, lagée droeneuh peugah tadi. Peungumuman uroe nyoe meunyo na phala 100 tamong, meunyo hana, han jeuet tamong. Ikah peue teuma ceurita, ilôn phala 99 neuk ka na. Tapi sineuk han sép, ha, geupeugah lé ureuëng nyoe. Tanyong lé ureuëng nyoe, "Man han geupeumaáh lé Allah Taala sineuk han sép?" "Até kulakée meuáh bak Allah," geupeugah. "Bék ilée sineuk uroe nyoe, sikhan han sép geupeumaáh," ka lheueh geupeugah masa lam donya geumita meusép. Salah droe ku ilôn hana sép. Jadi kah han sép sineuk? Nyoe. Geuanggô-anggô treuk. Geuteumiké siat abua nyan. Dudoe geukheun bak ureuëng nyan. "Nyoe kutanyong bak kah sigoe treuk, beubeutôi kapeugah." "Jeuet," kheun. "Ikah beutôi sineuk han sép?" geutanyong. "Beutôi, hana lôn peungeut. Memang sineuk lôn han sép. Nyang ka na 99, sineuk sagai han sép." Geuteumiké siat, dudoe geukheun. "Meunyoe biet beutôi sineuk han sép, kacok ata sineuk lôn nyoe keu kah." Ya. Jadi, ureuëng nyang 99 nyoe meupikiran keuti. Dudoe geutanyong, "Hai abua, pakon gét that akai droeneuh? Ilôn 99 ka na, sineuk han sép. Hék kumita hana soe bi. Idroeneuh sineuk tok nyang na, pakon neujok keu lôn, pakon gét that akai droeneuh?" Geujaweueb lé Abu Wa'il nyan, "Kon göt akai lôn, inoe cit kapike that. Ikah 99 nyang ka na, sineuk hana, hék kamita kok jai manusia, lôn ureuëng keuneulheueh hana soe bi keu kah kan?" Aci kabayangkan siat, lôn meunyoe ata sineuk nyoe hana kujok keu kah. Sineuk nyang na 99 tan, bak soe keuneuk lakée keunoe. Nyan tajam teumike ureuëng dua nyoe. Jadi bék hana sahoe roh ata sineuk nyan geujok teuk ureuëng nyan. Tanyong lé ureuëng 99 nyoe, "Man meunyoe neujok nyan keu lôn sineuk treuk, berarti lôn ka na teutoh. Mai droeneuh kiban nyan lé neujok keu lôn." Ilôn uroe nyoe kuteurimong keuputusan Allah. Kiban nyang keuputusan Allah meunan lôn kuteurimong. Man kiban mai droeneuh ka dalam neuraka lôn kutamong syeuruga. Tanyong lé ureuëng nyan sigoe treuk. Na jadeh katueng peue hana, meunyo na kacok, meunyo hana balek pikeran keu treuk. Ureuëng nyang udah susah bak mita sineuk, geucok langsong geuplueng bak mizan. Trok keudeh geulapor bak Allah, "Ya Allah, ka na." Tanyong lé Allah Taala, "Pane phala kah? Soe jok phala keu kah uroe nyoe? Soe manusia nyang ka leubeh phala lagée manusia, leubeh raseuki nyang bagi-bagi phala uroe nyoe?" Aci ahôi dak keunoe keuneuk nyang teuh muka. Nyoe kon Allah Taala hana geuturi ureuëng, sunnatullah. Nyan watée Allah Taala neupeugah meunan, geudeungoe lé Abu Wa'il. Teuingat, ka masalah nyoe droe gara-gara kujok keudeh. Adak meudeh nyoe jeuet kuduek di ateueh nyoe gara-gara kujok keu jih, ka geuhôi droe. Ka keu jak. Tanyong lé Allah Taala. Nyoe droe nyang jok phala keu jih sineuk? Nyoe ya Allah. Pakon neubagi-bagi phala droeneuh? Uroe nyoe peue ka pasti droeneuh nyang pasti leubeh phala ka lheueh timang droeneuh? Gohlom ya Allah, gohlom pasti. Dan si ilôn pasti ya Allah nanti. Pakon si nyan trok sineuk tok nyang kujok keu jih nyan. Tanyong lé Allah Taala, "Man pakon kajok keu jih?" Peugah dak lagée bunoe. Ijih 99 ka na, sineuk nanti. Hana soe bi meusidroe. Ilôn sineuk nyang na 99 nyang tan, mantong neumita ya Allah. Maka ya Allah sayang lôn keu gobnyan, ka hék geuibadat masa lam donya. Bék sampai hék ibadat gobnyan gara-gara han sép sineuk phala han geurumpok tamong syeuruga ya Allah, sayang lôn keu gobnyan. Maka bah ata sineuk lôn nyoe lôn jok gobnyan. Tanyong lé Allah, ikah ka jok keu jih droe kiban? Ilôn ya Allah lagée kheun droeneuh. Hai peue lagée kheun lôn, ikah pasti nuraka uroe nyoe. Ilôn nyang meunan neupeugah ya Allah, siap lôn tamong nuraka. Keu gobnyan sayang lôn bék han tamong syeuruga, maka lôn jok gobnyan. Putra neukheun lé Allah Taala dudoe. Malaikat cok bandua awak nyoe peutamong lam syeuruga bék deuh lé meusidroe inoe. Nyan, ni kalian. Nah, hebat kejadian? Hebat kan? Nyoe dari cerita nyoe putra, nyang neuingat hék that mita phala sineuk. Dan bék neucok surah salah. Bék neucok surah salah dari cerita nyoe. Putra surah salah. Berarti di akhirat na cerita. Na sidroe ureuëng 99 phala han sép, na sidroe ureuëng sineuk tok. Ureuëng sineuk geujok keu ureuëng 99, bandua geutamong syeuruga. Berarti bék jai-jai sapo that ibadat lam donya, meudua neuk dua neuk sapo mantong. Pakon singoh na manusia 98 geupeugeunap ngon ata geutanyoe dua. Na manusia 97 geupeugeunap ngon ata nyoe lhée, hana mandum meunan cupo, hana. Nyoe ingat. Nyoe keujadian bunoe putra, geuneuk peugah putra, fadlillah, karunia Allah sampai hari akhirat berlaku. Tapi hana meunoe mandum, nyan lam kawan nyang sidroe nyan. Barang ganji. Geuneuk peugah putra, karunia Allah mantong berlaku sampai trok uroe kiamat. Maka oleh karena nyan, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Seumasa lé geutanyoe mantong na watée inoe lam donya, nyoe inoe tanyoe masa takeurija, hasil keurija geutanyoe akan tanikmati singoh uroe akhirat. Meunyoe hawa keu syeuruga, peugét syeuruga inoe donya, bék trok u akhirat reuncana peugét syeuruga. Makna jih putra, meunyoe hawa keu syeuruga, mita iéleumé inoe lam donya, ibadat inoe lam donya, ibadat dan iéleumé nyan geubalah deungon pahala lé Allah, pahala nyan meutuka singoh deungon syeuruga. Maka meunyoe tanyoe mantong lam donya, mantong na keuseumpatan, tameudoa bak Allah. Seumoga Allah neubri keukuatan, taufik dan hidayah Allah keupada geutanyoe untuk ék beurtaubat dan beuribadat keupada Allah dalam harapan dan impian di saat geutanyoe ajal menjelang, iman geutanyoe seulamat dan beureuséh geutanyoe daripada dosa dan jeuet geutanyoe untuk meunjadi peunduduek syeuruga nyang keukal abadi. Amin ya rabbal alamin. Nyoe mi haba nyang na bak ulôn tuan uroe nyoe. Nyang peutama, lôn meulakée bak Allah Taala dan meulakée keu banmandum beuna manfaat keupada pribadi lôn seundiri. Seulanjutnya beumanfaat keupada geutanyoe banmandum. Teukeudi dalam penyampaian lôn tuan na keukurangan keusilapan, na haba nyang meupalét, na kata nyang meusingklet, nyoe di ateueh keujanggalan dan keukurangan. Rayeuk that lôn tuan lakée meuáh bak ureuëng droe. Teukeudi na nyang janggal, Nyoe bék ilée langsong neuuet haba lôn neucép-cép, selanjutnya neupeupasti neuteumanyong bak gurée-gurée nyang laén. Untuk beureukat acara geutanyoe beuet jaroe tameudoa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولشيخنا ولمشايخنا ولجدنا ولجدتنا ولأجدادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا يوم القيامة في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء عليه الصلاة والسلام أجمعين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا وكلام أستاذنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.